Әңгілеміндегі Қызылтыр Қодағы балуан Марғұлан Жүсіпов, Қызылорда облысының балуаны. Марғұлан бірнеше халықаралық және республикалық жарыстардың жеңімпазы және жүлдегері. Марғұлан Қазақстан Республикасының спорт шебері. Оның қарсыласы Көктүрі Қодағы балуан Ернұр Қабатаев, Павлодар облысының балуаны. Ернұр жастар арасындағы әлем біріншілігінің күміс жүлдегері, Азия құрлығының жеңімпазы, Қазақстан Республикасының 2016 жылғы күміс жүлдегері, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, қошемет көрсетпеңіздер балуандарға. Бүгілеміндегі Қызыл Трикодағы балуан Құралбек Омарбеков, Павлодар облысының балуаны, Қазақстан Республикасының спорт шебері, Көк Трикодағы балуан Мұхаммед Далабаев, Қазақстан Республикасының спорт шебері, жастар арасында Қазақстан Республикасының жеңімпазы Маңғыстау облысы.
бәгілеміндегі белдесуде женіске Мухаммед Далабай Маңғыстау облысы балуанынан қола медаль жеңіп алып қошемет көрсетіп қойыңыздар.